Мшыбзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иацаҳҵоит ҳдырраҭара «Зыԥсадгьыл иаԥсахаз». Иахьатәи ҳасас Аԥсны афырхаҵа, иара убасгьы Афганистантәи аибашьра иалахәыз Цәышба Адик Гьаргь-иԥа. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбап. Иара убас ишәсырдырыр сҭахуп ҳасасцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа, бзиала шәаабеит. Цәышба Адик Гьаргь-иԥа диит жәабран 16, 1968 шықәсазы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан. 1986 шықәсазы арра маҵзурахьы дааԥхьан. Убри ашықәсазы азыҟаҵарақәа данырхыс, далалеит иҷыдоу анапынҵақәа змоу агәыԥ. Анаҩс Афганистан ицоз аибашьра далахәхеит. Аԥсныҟа данаа, 1988 шықәсазы дҭалеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, абџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит. Далан Афганистан аибашьра иалахәыз аветеранцәа ргәыԥ. Анаҩс Ешыра Афонтәи абаталион аҩбатәи арота командаҟаҵаҩыс дҟаҵан. Адик Цәышба, Аԥсны афырхаҵа. Ҳзлацәажәо усгьы ижәдыруеит, аибашьра аҭоурыхуп, аха раԥхьаӡа инаргыланы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналагоз 24 шықәса рхыҵуан, аха Афганистангьы аибашьра шәахьӡеит. Усҟан заҟа шықәса шәхыҵуаз, ишԥаҟала уа шәыҟазаара? Усҟан нас Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ауп, 18 шықәса ансхыҵ ар исыԥхьеит. Ар инсыԥхьа, сара уаанӡагьы абри Афганистан атема даара сзыҿлымҳан, убрахь сақәшәар сҭахын. Абарҭ абџьар-мыбџьарқәагьы бзиа избан усҟантәи аамҭазы. Уи азыҳәан уахь, уҳәар ҟалоит, хатә гәаԥхарала сцеит сара. Аҷкәынцәа нас иҟақәаз ыҟан, са саҵкьыс раԥхьа ар иахысуаз, издыруан аҭагылазаашьа нас исыҟаз. Уи уахь сара мчыла аӡәгьы симгаӡеит, са схала сцеит, уҳәар ҟалоит ус. 1988 шықәса азыҳәан уантәи схынҳәит иахьӡи. Аибашьра 20 мз салахәын. 86 инаркны, ноиабр, июнь 88 рзыҳәан аибашьра. Ар сахыст абрахь Аԥсныҟа сааит, нас абра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭалт иахьӡи. Абри, саҭамаз, шәажәа ахьылаԥысҟоит, аинтерес сыман шәҳәеит абри аибашьыгатә маҭәахәқәа рышҟа. Са издыруеит хәыҷык шәҭоурых, шәабду Кьаразаа дшалаз, усума? Убри аҭоурых хәыҷык шәазааҭгала, ихьӡ иаргьы иара насгьы закә мҩоу уи аҟны иааникылоз? Сабду Есыф ихьӡын, Есыф Мамсыр-иԥа Шьамхоу-иԥа, ус ирҳәон биԥарала аԥсуаа. Ажәла ыҟоуп, аха биԥарала Шьамхоу-иԥацәа ҳарҭ изҳашьҭоу. Абри Маҳанџьыра далахәын. 1875 шықәса азыҳәан убасҟан шықәсыки бжаки, убас ҩышықәсаҟа ихыҵуан. Уахь данцоз игәалашәаӡомызт, иаб убрахь диман дцеит, иан ара даанхеит. Сабду абџьар бзиа ибон, ибзианы дхысуан. Ибзианы дхысуан абра. Убрантәуп ихы-иҿы шәҵар. 1898 шықәсагьы аламҭазы абра Аҟәаҟа аӡәы дааигеит, диигеит. Абра урыск дыҟан, абизнес далахәын, Богданов ҳәа. Коммерсант, нас иара абра Аԥсны, нас Ҭырқәтәылаҟа аԥсуаа анырга, нас арахь аурысқәа рахь еихеит, ижәдыруеит, нас ус аамҭа ыҟан. Убри иара абра, ус иҭоурых цқьа исыздыруам, амал змаз уи акәын, убри иҿы дыҟан, дихьчон иара. Пату иқәиҵон, иара убри ибзоуралагьы абџьарқәагьы маҷымкәа иааихәт иара, абџьар бзиа ианакәызаалакгьы ахә цәгьан. Усҟантәи аамҭазы ахьӡи абџьар бзиа иман, аурыс шәақь ҳәа ишьҭақәа иман, нас ибзиаӡаны дхысуан, цәгьала аҽҟазарагьы илан. Ак шәзеиҭасҳәоит, нас, абри актәи адунеитә еибашьра аламҭалаз, убри 14, 15 шықәса рыбжьара, Гәдоуҭа абри амжәаду ҳәа иахашьҭоу, убра итәан ԥыҭҩык аԥсуа аҷкәынцәа ашәақьқәа рыманы, аҭырқәа иӷба абри Гәдоуҭатәи абри амшын аҿы ааигәара, агавань ҳәа убас 300-ҟа, 400-ҟа метр абас бжьаны дықәгыланы, ифес ҟаԥшьны ҳәа ирҳәон. Аӷба аԥхьа дықәгылан, абрахь Гәдоуҭаҟа дырԥшуан, ақалақь далаԥшуан. Ҳарҭ нас аԥсуаагьы иахьӡи ус иргәамԥхаӡеит, абри абра ҳадаҳтәӡам, нас аҭырқәа иакәызаалакгьы Аԥсны инапаҿы иааигара иҭахын, сабду убри сихсуеит, уара уимихсын, ари абырбзанқәа ақәгылоуп, Гәдоуҭа уаҟәан иқәиҵоит рҳәан. Иахьӡи аҷкәынцәа ирҳәаз иахьӡи хьаас иҟамҵакәа дыхәхәаӡа длеиан, амни иара иқәгылан абрахь иԥшуаз иахьӡи дихст иахьӡи. Уа ибжьазар ҟалан ашәақь, уи асшәақь, уи иҵегь ихы еиҳазгьы схысуан, дкаҳаит, нас, уаҳа ихабар зымбаӡеит ҳаиуани. Аӷба ԥыҭк абас анҵы, ихысуа иалагт абрахь абырбзанқәа рыла. Ирылахысуа иалагама? Гәдоуҭа иалахысуа иалагт, ҳарҭ ҳааигәа агьмааит, аха ихысуан. Нас ԥыҭк анҵы, иара абри аӷба шьҭахьҟа ицеит ихьӡи. Изхысҳәаан, нас Кьараз аибашьра иалагеит. Кьараз ианалага, убри ашәақьгьы ихьӡи, убрагьы ус иӷәӷәаны иуит, Гьындар ақырҭцәа, абри Гәдоуҭа еиҳарак, абри музыкальна ҳаихашьҭоу, убра абырбзан ақәдыргылт. Абри ихаҳархәо абри аточка ҳәа иҟоу, убра абырбзан ақәыргыланы ирыман, Гагранӡагьы иргеит дара ақырҭцәа. Аԥсуаа ус еиԥш амч рымаӡамызт, абџьаргьы, ихәҭаз абџьар рымаӡамызт ақырҭцәа, абра Аԥсны рнапаҿы иааркт, дара Гагра иҵегьы нахысгьы ицон. Гәдоуҭа улалаанӡа абри Замостианка ҳаихашьҭоу абри ахәахь ахәаҿы, убра, нас, ираҳаит аԥсуаа абри абџьарқәа змаз ашәақь ахацәа убра ԥыҭҩык еизаны иҟоуп ҳәа. Убра ҳаннеи, абас группа 40-ҩык ыҟан. 40-ҩык ашәақьқәа змаз, абџьарқәа змаз, ԥсадгьыл зыхьчаратәы ахацәа иҟаз, ахьӡ аҩны имтәаӡеит, убра аиҳабыс дрыцын, Гегьи Мураҭ ҳәа, сара ижәлар ахьӡ, амц ахьӡ сҳәаӡом, Гегьи Мураҭ ҳәа. Абри иара исазҳәоз Аргәын Дыгә ҳәа иоуп, Дыгә ихьӡын. Убри добровольцын дааны ҳәа дыҟан иҳәон. Доброволь ҳазырҳәоз абри Дикий дивизиа далан. Дикий дивизиа ицоз абыржәы, ани пятнашка аарманӡа добровольно ахәыдгәаԥхарала ҳәа. Иара аибашьра аԥышәа иман, убра иҟазгьы изыӡырҩуан, ҳаҭыр пату иқәырҵон ари аҷкәынцәа, нас итәаны иҟаз, иҳараҩык дара иҟақәаз убра, абри Дикий дивизиа иалақәаз ракәын дара, убра еицны иаақәаз ракәын. Изыԥшуаз абри Гәдоуҭа, изларҳәо абри Гәдоуҭа абри ветеринарный ахьыҟоу абри астанциала, иара абри музыкальныла убастәи аҽахәда, ҽыхәак, ахәда ицырцыруа ари пулемиотзар ҟалап ҳәа рҳәеит еидахьӡи, абастәи абрахь дҩеиуан. Иара ани Гегьи дҵааит Мураҭ ҳәа иҟаз, абри ишәыцу, абра иҟоу ибзиаӡаны ихысуада ҳәа. Нас абри дхысуеит ҳәа абас ахьӡи рҳәеит. Сшәақь аасымихын, иҳәеит иара. Ашәақь нас дҟазан Гегьи. Абри прицельный планка аԥсышәала адырџьаҳа иахьӡу, адырџьаҳа исеиҳәеит. Абри дҩахан еидахьӡи, расстояние шыҟоу сыздыруам, ара верстк еиҳауп ҳәа иҳәеит. Верстк километрк еиҳауп, километрк 160 метрак ыҟоуп, верстк еиҳауп ҳәа иҳәеит, ара акыр бжьоуп еидахьӡи. Ҳаҩыџьегь ҳахәхәаӡа ҳлеит еидахьӡи. Абас иаргьы саргьы, Мураҭгьы саргьы, амни иҩеиуаз иҳәеит, ҳанхысуа абри ушьапы сагәҭасуеит, нас, абас сыхьӡ сшьапы, ҳаҩыџьегь ҳаицхысуеит ҳәа иҳәеит еидахьӡи. Аҽы ҩеиуан абас ахәдак ақәын ихьӡи, аҽыхәда. Ҳаихст, ҳхыст ҳаҩыџьегь еидахьӡи. Аҽы хәаԥ-хәаԥуа шьҭахьтәи аҿыланахт. Адик Гьаргь-иԥа, абри еиҭашәҳәо аҭоурых шәара иабантәаажәгеи, ишәзеиҭазҳәада? Аҭаҳмадацәа, нас, усҟан иара ихаан иҷкәынцәаз, саб, урҭ иара ирҳәоз ауп исаҳауаз сара. Урҭгьы амц рҳәаӡомызт. Сара излеилыскаауала, убри иара иҭоурых шәара анырра шәнаҭеит, иара шәҿара азыҳәан аинтерес сыман шәҳәеит абџьар ашҟа, насгьы иара ихымҩаԥгашьа абас ҿырԥштәык ҳасабала дышәзыҟан, ус сгәы иаанагоит. Дхаҵан. Ааи. Ашәара захьӡу издырӡом, абахҭагьы ҩынтәгьы дҭаркхьан ахьӡи. Абри асду ҳәа ныҟаз 1911 шықәсазоуп иныҟәо, абри февраль мзазоуп иара ныҟәоз, Аҟәа дҭакын. Ааи. Аҟәа дҭакын, убригьы баша-машагьы ус ахьӡи, хаҵа усла ахьӡи дҭакын, нас иара ами аурыс Богданов ҳәа убри дицхааны, ну, доурыжьит ҳәа иара ицхрааит аҷкәынцәа, абахҭаҟынтә ахьӡи дыбналт. Дыбналеит. Дыбналт. Даараӡа аинтерес аҵоуп иҭоурых, ҳагәылалацәа рауӡом, избан акәзар, шәара шәҭоурыхоуп иаҳҭаху, азҵаарақәа рацәоуп иҳамоу, аха ара астудентцәа макьана акыр шәҳәар шәҭахызар, азҵаарақәа ишәҭарц шәылшоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурых факультет актәи акурс Зыхәба Саида. Сара абри азҵаара соуеит. Абри аибашьра анцоз, аԥсуа жәлар ҳзын Лаҭатәи атрагедиа даараӡа ихлымӡаах дуны иҟалеит. Убри Лаҭатәи атрагедиа аԥсуа аибашьҩы игәы канажьу, ма иаҳа игәы ырцыхцыхны абри ҳаӷа иаарласӡаны ҳаԥсадгьыл дықәаҳҵап ҳәа дҟанаҵо дышԥаҟалеи иара, закәытә нырроу инаҭаз? Аиаша шәасҳәо, сара абри раԥхьатәи аибашьраан ақырҭцәа Аибашьрақәа рҿы нас авылазқәа ҳанцоз, иҭҟәаны иаҳгаз ыҟан, ус ҳаркьысӡомызт дара. Ианакәызаалак аԥсуа, нас, забџьар шьҭазҵаз ауаҩы иеихсӡомызт, бџьарда иҟоугьы иеихсӡомызт аԥсуа. Ус ҳа ҳааӡан аԥсуа. Ну, абри абас аныҟарҵа аамышьҭахь иахьӡи аԥсуа аҷкәынцәа иаҳагьы игәамҵит, иаҳагьы игәамҵит, иаҳагьы ргәы ԥжәеит. Ргәы ԥнажәеит, арҭ рҳәеит, уажәы ари асҟак аныҟарҵа, ҳарҭ ҳаҵахар зынӡа, ҳмилаҭ зынӡа иқәыргоит рҳәеит иахьӡи. Ара аԥсуак ибызшәа, ара шәҩык ракәӡам, зқьулагьы иршьуеит рҳәеит иахьӡи. Уи азыҳәану, дхаҵоуп ҳәа зхызыԥхьаӡо абџьар икыроуп рҳәеит. Абас аицәажәарақәа ыҟан, ахацәа, ари, арҭ зҿу иаҳагьы дара ҳдыргәамҵит, сыԥсуоуп ҳәа зхызыԥхьаӡо аԥсуа шьа злоу абџьар икыроуп, Аԥсны ҭарцәтәуп ҳәа абас иахьӡи, агәаанагарақәа рацәаны ицәырҵуан аԥсуаа рҿы. Уи азыҳәану, ҳа ҳацәшәеит ҳәа мамоу, дара иҟарҵаз, дара иаҳагьы ирзеицәахеит дара убри иҟарҵаз ахьӡи, убри абас еиԥш агыгшәыг иаадырԥшыз, дара рмилаҭ иаҳагьы иахьӡи ирыхьӡеит. Рхықәкы нарыгӡеит, аха иаҳагьы рҭагылазаашьа дырцәгьеит. Ршьа руит аԥсуаа, уи дара иҵегьы ирацәаны дара ахьӡи, рмилаҭ иахьӡи ирԥхашьаганы ахьӡи Аԥсны иалҳцеит. Аибашьра аналагоз 24 шықәса ракәын ишәхыҵуаз, аха аԥышәа аибашьраҿы ишәыман, уаанӡа нас Афганистан шәеибашьуан. Ишԥаҟалеи шәымҩа, иара закә баталиони шәызлалаз, насгьы убри хәыҷык аибашьра актәи амзақәа ртәы шәгәалашәыршәа. Ну, аибашьра шәхы шԥалашәкуа, сиашаны уҳәозар? Аибашьра аҽны нас ианалага абра Аҟәаҟа ҳааит, иахьӡи ара са сҳа, ара проблемас раԥхьа иргыланы иҳамаз абџьар акәын, абџьар маҷны иҟан аԥсуаа, иахьӡи, абџьар уигьы ус имарианы иуоуӡомызт, иахьагьы иҭагылаз ашәа ижәбоит, нас, аԥшаарақәагьы, нас, иҟан амчқәа, арахь иахьӡи ус ирацәаны аԥсуаа абџьар рырҭар рҭахӡамызт. Ну, ихсалак нас аԥсуаа абџьарқәа ҳаԥшааит, нас, Гәдоуҭа џьара ҳнеит, џьара ҳааит, автоматқәак ҳаԥшааит, аҷкәынцәа, абрахь Аҟәаҟа ҳааит, нас, са, сентиабр 16 рзы Гәдоуҭаҟа, нас, абри Афганистан иҟаз аҷкәынцәагьы ҳаизырган, Гена Марганиа акәын, нас, еиҳабыс иҳамаз убра, санаториа, абри Волга ҳаихыҟаз убра аштаб ыҟан, убра амашьына, абри арациа зқәгылаз КШМ-к ҳәа, нас абри убра, убра са дахызбаз Сосналиев ахьӡи. Убра аполковник аформа шәҵаны, убра хаҵак абас дыџьбараны дцәажәон, ҩыџьаҟа аҷкәынцәагьы ахьӡи аформа шәҵаны, нас ахьӡи аибашьратә форма шәҵаны, убра аҷкәынцәа ицын ахьӡи. Егьысгьы нас аԥсуаа иааит, убра ҳаибадырт, егьит, нас иара дласны ус иҳәоит, ирласӡаны иҳәеит, аинформациа ҳамоуп, иҳәеит, абри Ԥсҳәытәи атәарҭа убра, иҳәеит, убри ргар рҭахуп, иҳәеит, нас абри Чамишьха ҳәа иҟоуп, абри перевал дамхәарцгьы убахь абри Пыв ҳәа иашьҭоуп аперевалқәа, убарҭ, убарҭ рахьгьы рнапаҿы иааргар рҭахуп, иҳәеит, иахьӡи. Убрахь идәықәҵатәуп, иҳәеит, аибашьра аԥышәа змоу ашәарыцацәагьы ирласӡаны, иҳәеит, аҩныҟа ҳцап, егьи бҳәан, аҩныҟагьы шәцаргьы ҟалаӡом, иҳәеит, уара сааҭк ҳнеины ҳаауеит ҳҳәан. Мамоу, иҳәеит, шәахьымӡаргьы ҟалоит, иҳәеит, избанзар, сара аинформациа зласоуз ала, иҳәеит, иахьӡи, даргьы ақырҭцәа убрахь, иҳәеит, иахьӡи, абри аҭыԥқәа рнапаҿы иааргар рҭахуп, иҳәеит, иахьӡи. Уи злаҳԥырхагахозеи, Аргазҭгьы хатә гәаԥхарала иаақәыз уантәи ихыҵуазма? Иаргьы иҳәеит, абра, иҳәеит, акызаҵәык иҳамоу, иҳәеит, асамолиотқәа абри Ан-2 ҳәа абри кукурузникгьы, Ан-12 ихтәоу, иҳәеит, абри взлётка ҳәа ихтәоу ҳәа иҟоу, иҳәеит, уброуп, иҳәеит, абри Аԥсны, иҳәеит. Егьыс Гәыӡера ргахьеит, иҳәеит, Очамчыра игал усгьы уахь, иҳәеит, зегьы ыҟаӡам, иҳәеит. Абри убра, иҳәеит, аперевал убра иӷәӷәаны, иҳәеит, иахьӡи, иктәуп, иҳәеит, нхыҵынтәи ҳашьцәа, иҳәеит, агәра шәсыргоит, ирацәаны, иҳәеит, Дудаевгьы абыржәы аицәажәара ҳаман, иҳәеит, иаараны иҟоуп асамолиотқәа, вертолиотқәа хтәоу аҭыԥ, иҳәеит, иахьӡи, убра, иҳәеит, иахьӡи, ишахәҭоу еиԥш иаакәыршаны ихьчатәуп, убри жәгароуп ҳәа, иахьӡи, абас адҵа ҳаиҭеит, иахьӡи. Иаразнак ҳдәықәлт, аҩныҟа ҳҩеины, нас ҳҽааиҭаҳкып егьип ҳәа ҳҳәан, аха ирымуӡеит абра аҷкәынцәа, иахьӡи, сара исгәалашәоит, иахьӡи, ҳҩызцәа, нас ҳаздыруаз иаразнак, иахьӡи, ус ԥхынла ҳаилаҳәан, нас, иахьӡи, ара џьоукы пальток, бушлатк ҳазҭаз дҟалеит, анык ҳазҭаз арюкзак, афатә-мыфатәқәа иаразнак, амашьынақәа, автоматқәа ҳаман, иахьӡи, нас ара иаҳгақәаз ԥшьбаҟа, хәбаҟа иашьшьык ҳаиҭт иара, иахьӡи, Сосналиев, амашьына ишьҭоук ҳақәтәаны иаразнак ҳдәықәлт, иахьӡи. Аҩныҟагьы ҳзымцаӡеит, нас, ас аныҟала, Ирласӡаны иҳәеит, абри аперевалқәа шәкыроуп, нас абри уа иҟоугьы ауаа, иҳәеит, ихынӡаздыруа, иҳәеит, ҳарҭ иҳадгылоит, убарҭ ибзианы дареи шәареи аимадара шәыбжьаз, дара амҩахәасҭас изымдыруа ыҟаӡам, иҳәеит, дара, нас, ишәыхәоит насгьы. Аперевалқәа ԥшьба-хәба перевал ыҟоуп иахьнеиуа, иҳәеит, иахьӡи. Убри шәгароуп, иҳәеит, иахьӡи. Ну, сааҭк рыла абри Пвов ҳәа ихашҭуа ҳақәнеит, иахьӡи, амашьынақәа. 66-ла ҳцон, 66 иақәтәахьоу ирдыруеит, уи даарак иахьӡи узеилаҳауа машьынаӡам, зышәгыла, ҳарахь аҷкәынцәа ари ҳаишьит, рҳәеит, арахь водитель иахьӡи. Уи мариоума? Иԥо, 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 изхысҳәаауа, абра ҳнеит, аилашәшәон еиԥш иахьӡи, шьыбжьышьҭахь еиԥш абра ҳнеит, ара ахьӡи. Ҳнеит иаразнак, нас ақыҭаҿы ахьӡи иҟақәаз зегьы уаҳа иаҳдырқәоз ыҟан, аҷкәынцәа убра амҩа ҳзықәыз, Смыр Гена Урыч-иԥа убра дҳақәшәт ахьӡи, ашьха дтәан иара, Гена, нас убри даныздыр, иара ашьха арахә иман дыҟан, убра дҳақәшәан, абри Ԥсҳәы ҳалалаз, ас, ԥшьба-хәба верс зыбжьаз иҟоу зегь ҳаиҳәт ара, иҳәеит, ахьӡи, ауаа ара идыруан, абарҭ ртәы шәнеи, иҳәеит, шәымшәакәа, иҳәеит, нас дара ус амц рҳәаӡом, иҳәеит, абарҭ ҳадгылоит, иҳәан. Нас ҳнеин, нас ақыҭаҿы иҟаз, нас уаагьы ԥыҭҩык ыҟан дара ақырҭцәа ирыдгылақәаз, егьиҩыз ыҟан. Уи Ԥсҳәоуп изышәҳәо. Ԥсҳәы. Нас ауха иаразнак ахьӡи, абарҭ, уа Кәаӡбақәа нхоит ахьӡи. Васиа ҳәа, Сергеи Кәаӡба, Петиа Кәаӡба ҳәа, уаа бзиақәан дара, аухаҵәҟьа раб дрыман иааит, ара иҳәеит, иаауазар иҳәеит, иҳәеит аҭыԥқәа Рашаҩа, Доу, абарҭ аперевал, абарҭ рҿоуп иаха уа иааиуазар иҳәан, иара аухаҵәҟьа аҷкәынцәа караха иҟан, аха аӡәгьы мап имкӡакәа, акы ҳнацҳан ахьӡи, иара анҭ ҳацны аҷкәынцәагьы, Позициақәа анышәкылан. Абарҭ апозициақәа ҳа, нас абарҭ абри ҳаихшәарҭақәаз дара хаиран ихыҟаз, убра аҷаԥшьара ҳалагеит ахьӡи. Нас иаамыз дара? Уа ахьӡи дара вертолиотла ахьӡи идәықәлан ахьӡи разведка ҟарҵеит, егьит, авертолиотқәа ҳарихс дара. Адырҩаҽны. Насгьы ҳкит дара уаантәи иаақәоз, џьоук ҳкит, арантәигьы ицақәоз ыҟан, ирарҳәт, ара аԥсуаа иргит ҳәа ахьӡи. Нас ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа иԥымҟьрадакәа, наҟынтә, Нхыҵ Кавказынтә ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа аауан, уа ҳарықәшәт, нас уа ирызегьы ахьӡи, зегь сгәалашәом, аха раԥхьаӡатәи агәыԥқәа иаауаз абарҭ, Гелаев, Руслан Гелаев игәыԥ иӷәӷәан аҷкәынцәа, убра иаҳбеит ахьӡи. Дамхәарц аперевал аҿы, урҭ, нас осетинцәагьы ҳбеит, абри Южный Осетиантәи иаақәоз аҷкәынцәа, дареи ҳареи ҳаиқәшәеит ахьӡи, еиҳарак абарҭ осетинцәа аибашьра аԥышәа рыман, 1100 патрон рыман ахьӡи, арюкзакқәа убасҟак, ирдыруан дара ара Аԥсны аус, џьаԥҳаны азыҳәан ахьӡи, апроблема зыҟаз, убрантәи рабџьар џьаԥҳаны рыман иааит. Апулемиотчикцәагьы ахьӡи. Ажәакала, хатә гәаԥхарала иаақәоз раԥхьаӡа инаргыланы шәа шәоуп ирԥылаз. Дара ианыжәба, инеилышәкаа, абара иҳацхраауеит, ҳашьцәа ааит ҳәа. Убысҟан аибашьцәа шәыбжьара аилкаара ыҟазма, абри даараӡа ҳдырӷәӷәоит ҳәа? Дара рроль дууп ҳаибашьраҟны, уи жәаҳәарада, аха усҟан еилышәкаауазма убыс ишыҟало? Хымԥада, сара аррагьы ахьӡи ҳаныҟаз, Нхыҵ Кавказ рейс цәгьала пату иқәаҳҵон. Уа Дагестантәи аҩызцәа бзиақәа сыман, аварицәа, чеченицәа аҩызцәа бзиақәа сыман, ҟабардатәи аҷкәынцәа, урҭ дареи ҳареи абарҭ ахьӡи, абас ҳаибамбаӡацызт, аха ҳаизааигәан, абас даргьы ахьӡи санырбоз, цәгьала пату сықәырҵон, саргьы ианызбоз срықәгәыӷуан, избанзар, ҳарҭ нас ашьала-адала аԥсуаа арҭ агырқәеи ашәанцәеи ара иҳаланхон, аха урҭ дареи ҳареи ҳаицәыхаран. Арҭ хәыҷык инаскьаган, аха ҳарҭ убас ахьӡи ҳаизааигәан, ҳаизааигәан. Нас абарҭ Ладатәи Осетиа аҷкәынцәа убра иаҳбеит, ус рҳәеит дара, ҳаицәажәон нас дара. Арҭ реиԥш гыгшәыг дыҟаӡам, рҳәеит, ақырҭцәа, ҳа ҳтәқәа ирыздыруаз ҳәа. Абри азҵаара исыбҭаз, ус иара аԥсуаа рзакәӡам, дара милаҭк аӡәы иабашьуазар, убас еиԥш иҟаз аҟазшьа аадырԥшуан, ижәдыруеит абри ауаԥсқәа дара ианеибашьуазгьы, убрагьы иҟарҵақәаз аҳәсақәагьы ирыздыруаз, автобус аҿы, арҭ уааӡым ҳәа, дара ирҳәон аҷкәынцәа. Ирдыруан. Инаҳклагьы иҵәыуо иалагоит, нас адгьыл иагәӡоу, ҳшьапы иагәӡоу убас ҟарҵоит, аха иноуҳажьлак, нас еиҭагь иҟарҵон, дара иоужьӡом, ишәшьы ҳәа абас изҳәозгьы ҟалеит, избанзар ҳара ҳаԥхьа ирбахьан дара иҟарҵахьаз абарҭ абас еиԥш агыгшәыгра. Ари сара еиҭагь исҳәоит, сара сҭоурых уаҩума, аха нас аҭоурых аинтерес сымоуп. Ари Кавказ иқәнагалаз дара иҟьалан иқәнагалт ақырҭцәа. Уи аҭоурых, Ара бзым дара, абас аҭагылазаашьа ҟалап, Дара ираҳәоит, аха ихарҵаӡом. Ҟарабах изықәырҵаз еиԥш абри Кавказ иқәцатәуп, убас еиԥш иҟоу аамҭа сара саҳәоит абри ҟалара азыҳәан. Иаҳа ицқьахон абри дара ашәашәанқәа, агырқәеи ақырҭцәеи абри Кавказ, Қарҭ инаркны абрахь рызегьы абри иқәцатәуп, ара дара идырԥшӡаӡом. Арҭ дара ас еиԥш иҟоу адгьыл чашәраҿы азин рымаӡам анхара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет актәи акурс, Какачиаԥҳа Кама. Са абри аҩыза азҵаара сазцәырҵит. Шәгәы ишԥаанаго, абри аибашьра ыҟамызҭгьы, иахьатәи аамҭаз ҳашԥаҟалоз ҳара? Азҵаара имариаӡам. Арҭ дара ақырҭцәа ус иааӡан, 92 шықәса иаламгаргьы, ма 93, ма 94 шықәса ихцаргьы ҳақәлон. Арҭ дара ҽеи ргәы иҭаӡамызт, избанзар, ус ишәгәалашәоит, нас ҟәыншәарҭахьгьы шәмиӡыцызт, аха абри Звиад Гамсахурдиа ҳәа раԥхьа Қырҭтәыла политикны апрезидент дҟарҵеит иахьӡи. Уи иара иааҭкааны иҳәон, Қырҭтәыла ақырҭцәа рзоуп ҳәа. Ари Аԥсны, аригьы ақырҭцәа, ақырҭуаа роуп изтәу, арҭ уа иқәынхақәо, ари дара идеридгьылаӡам ҳәа иҳәон, аизарқәа аныҟаз иааҭкааны иҳәон. Арҭ дара рымч ӷәӷәар, ҳарҭ ҳақәырцар акәын хықәкыс ирымоу. Ари ас еиԥш иҟоу аизыҟазаашьа дара рмилаҭ аҿы 200-300 шықәса еиҳауп ари абас еиԥш иҟоу агәаанагара дара рҿы ицәырҵижьҭеи. Ари Шеварднаӡе ихааназ, Гамсахурдиа ихаан акәӡам, дара ақырҭцәа абри Аԥсны аԥсуаа инрықәнамақароу. Избанзар, иҟан аамҭақәа дара рмилаҭ ҳара аԥсуаа ҳабзоурала инеиқәхаз ыҟан. Аԥсуаа убра ицаны еибашьхьан, ақырҭцәа рзыҳәан еиқәҭахахьан, аха уи рхашҭуан. Ԥыҭк империа, ԥыҭк дара империа ҳәа нас рыдгьылқәагьы дара рынҽдырӷәӷәалак, нас иҳабашьуа иалагон, иҳамоу зегьы иҳамархәоит ҳәа. Уи азҵаара иахьагьы уаҵәгьы иӡбӡым дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа. Избанзар, арҭ узықәгәыӷуа ражәа жәаӡым, адипломатцәа ҳәа иҟоугьы даргьы, урҭгьы ражәа жәаӡым, баша иҟоу инаскьаргоит, уи азыҳәан арҭ ҳара ҳрықәгәыӷны, арҭ иахьа иҳақәлаӡом ҳәа, ҳарҭ агәаанагара ҳамамзароуп, арҭ иҟарҵаз, иаадырԥшқәа гыгшәыгра, ари ишықәсаҵыргьы ҳа иҳхашҭыр ҟалаӡом, аҿар изызҳауа ирдыруазароуп, дара раҵкьыс ҳа ҳаӷәӷәазароуп, нас ауп дара хәыҷык иаҳԥырхагамхо ианыҟало. Ус акәымкәа, ҳара ҳаҵкьыс дара техникалоума, ҳаԥхьа ицо иалагар, апровокациақәа ирылагоит, еснагь иаҳԥырхагахоит. Абри шәгәы ишԥаанаго, иҟазу ҽа мҩак абри еибашьрада, ма шьакаҭәарада ҳара ҳзалҵрыз убри аус? Дара иқәдыргыло азҵаарақәа ус иҟан, сеихынӡаздыруа. Ари, нас урысшәала, неотъемлемая часть территории Грузии ҳәа рҳәон дара Аԥсны ахьӡи. Аԥсны, ари рҳәеит, шәарҭ шәхала автономиа шәаҳҭоит, аха Қарҭҟоуп шәхы ахьхоу ҳәа ирҳәоз дара. Қарҭаа ирҳәо алоуп, иаҳҳәо, еиҿыркааз ауп шәарҭ ахьӡи ԥхьаҟа шәымҩақәа заартуа. Ҳа шәаҳмазҵаакәа, шәара шәхала, шәара шәмилаҭ амҩа иқәшәҵо ус еиԥш иҟоу, шәарҭ ахшыҩгьы шәымаӡам, адыррагьы шәымаӡам ҳәа усоуп дара рполитика шыҟаз ахьӡи. Ҳарҭ уи, ҳарҭ ахьӡи, анцәа умҳәан, аԥсуа ианакәызаалакгьы, иара абри амҳаџьырра аныҟалаз аамышьҭахьгьы аԥсуаа имшәаӡыкәа акәын изыҟаз дара рыԥсадгьыл аҿы, иаԥшәыман аԥсуа дахьиз, иара ибызшәа иҳәон, иара иҵасны игӡон, ари ҳбызшәеи ҳҵаси дара рҵаси акырӡа рыбжьоуп. Ҳарҭ ҳабдуцәа нас ажәытәӡан иаԥырҵаз абри аԥсуа кодекс ҳәа иҟоу иаҳа иҵаулоуп, иаҳа ихьанҭоуп дара ртәы аҵкьыс. Дара зықәныҟәо, дара рҿар зларааӡо иаҳа даараӡак рҳабжьоуп. Ҳара ҳтәы са исырҽхәаӡом, аха ҳара ҳтәы иаҳа иара анцәагьы изааигәоуп. Уи азыҳәан ҳарҭ ҳацәхьаҵыр ҟалаӡом ҳарҭ иҳамоу, ҳарҭ еиҳагьы ҳарӷәӷәароуп абри иҵәахны иӡны иҟоу, ԥхьаҟа ҳазго абри ҳҵасқәа иахьа иаарԥштәуп. Нас еиҳа иҳацәшәо иалагоит, избанзар аԥсуа ԥсуаҵас иахьынымҩаԥиго дахьыҟазаалакгьы аӡәы ишьҭахь даангылаӡом. Шелиа Саида, аҭоурыхтә афакультет актәи акурс, абри азҵаара сымоуп. Аибашьра алагаанӡа агәҭакыс ишәымаз, убри агәҭакы нашәыгӡазма? Уи аибашьра иалагаанӡа университет сҭан, ҳгәы иҭаҳкқәа зегьы, рызегьы рҽаԥсахт амала, сара издыруан абарҭ ақырҭцәеи дареи ҳареи хымԥада ҳзеибашьуаз. Сара ус хәыҷык ҵот, абас ицәажәарак ҳаман, убра ирҳәеит, аҷкәынцәа иугәалашәо рҳәеит, абри 90-тәи ашықәс азы абри аибашьра ахьыҟало, абри Гәымсҭатәи афронт, Гәымсҭа основная линия обороны ҳәа, уброуп иахьыҟало ҳәа уҳәон, егьыҟалаҵәҟьоит уҳәеит. Нас абри Гагреи Очамчыреи абарҭ ҳзынкылаӡом уҳәеит, абри Тҟәарчал зынӡа ираҳҭар ҟалаӡом ҳәа, абри иуҳәаҵәҟьаз ҟалеит ҳәа. Убас шәҳәозма? Абас сҳәеит сара, абри Аҟәа ҳа ҳзынкылаӡом сҳәеит. Гаграгьы ҳзынкылар ҟалап, Пицунда ҳацәцар ицәгьахоит сҳәеит, избанзар Пицундатәи иара акәша-мыкәша иҟоу ақырҭцәа абри Гагра зыргаз еиԥш иргазҭгьы, сентиабр, август 15-16 рзыҳәаны, усҟан азҵаарақәа цәырҵыр ҟаларын аԥсуаа ҳзымиааир, избанзар Пицундатәи абри, еиҳарак абри Мысрытәи аперевал рнапаҿы иааргазҭгьы, Нхыҵ Кавказынтә аӡәгьы изааӡом, иаарышьҭӡомызт, абри Бзыԥтәи аиҩха, Ԥсҳәытәи ахәқәа рҿы рнапаҿы иааргон, нас зынӡа, ну, аӡынӡа ҳнеиргьы, ажәлар амла иакуа иалагон, нас џьаԥҳанагьы ҳусқәа даара ицәгьахон ахьӡи. Арахь Галгьы, нас Очамчыра ақалақь иара ус умак аџьабаа рымбаӡакәа рнапаҿы иааркт, аха Тҟәарчал зымгоз здыруан сара. Уа сҩызцәа аҷкәынцәа Тҟәарчал инхон, Тҟәарчал акәша-мыкәша, сықәсык акәӡам, хысықәса, ԥшьысықәса, хәысықәсагьы иухьчаратәы абас аҭыԥқәа амоуп иара. Егьыс ари амҩа ахьцо дара рнапаҿы иааркт, аха ақыҭақәа нас акәша-мыкәша, аиҳарак аԥсуа қыҭақәа рҿы ирзымгаӡеит. Убри рыбзоуралоуп ажәлар зеиқәхаз акәымзар, ажәлар нас ахәыҷқәа, аҳәсақәа иахьцалак ҽнак знык-ҩынтәк рымфар ҟалаӡом. Уа арантәи нас цхыраагақәак неиуан, аха уахь иҟаз анхацәа ачқәреи аадырмыххар ахьӡи. Ус еиԥш арантәи афатә рзыгаӡомызт, дара рзынагаӡомызт. Убри изыҳәан иахьа аамҭа џьоукы иашамкәан изныҟәоит, ақыҭақәа кажьны абрахь ақалақь ахь еихеит, абра Аҟәа араион иааит, абри Старый посиолок иааит, абра рқыҭақәа кажьны. Убри Анцәа ду имчала, анкьа ишыҟаз еиԥш, рыҩныҟа ахьӡи инхырҳәатәы агәаԥхара ауат, избанзар ақыҭоуп аԥсуаа еиқәзырха. Убри 91-тәи ашықәс, исгәалашәо сара, қыҭацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа бер ыҟан ахьӡи, рцақәа ҭәын ахьӡи, рырахә-рышәахә ыҟан. Аӡәгьы амла дамкӡеит. Эдик Гьаргь-иԥа, нас усҟан агәҭакқәа, шәыҷкәын зынӡа гәҭакқәас ишәымаз абарҭ ақырҭцәа рықәцара акәызма усҟан, аха иаҳҳәап, даҽа планқәак шәымаӡамзи, аусурҭа ҭыԥк шәҭахызҭгьы, мамзаргьы? Уи нас сара абри бзиа избон, ахьӡи, абри џьара иара ақырҭ, абри аибашьра 80 хәыҷык абизнес аҿы ахьӡи, џьара ибзианы абас ахьӡи, сусқәа маншәалахаратәы аҭагылазаашьа абас иҟалеит ахьӡи. Абри аибашьра ҟамлазҭгьы, фирмак ҳаартуан ахьӡи, 18 август азыҳәан Воронеж сцараны сыҟан ахьӡи. Убра абас ирацәаны абизнес ахьӡи, ирацәаны абра аӡәык-ҩыџьак дареи сареи ҳаиқәшәахьан, иӷәӷәаны абас иманшәаланы абизнес амҩа абас иаартуан. Абизнес убра убасҟан убас иҟан абри амашьынақәа, шәмашьынак рҟынӡа абарҭ аурыс амашьынақәа абарҭ арратә гарнизонк рҿы ахьӡи абас ирҭиуан, КамАЗқәа ҳәа, нас абарҭ абри спецтехника ҳәа, егьыс еиуеиԥшымгьы. Абра сара ахьӡи дыҟан, Цатариан ҳәа абра бизнесмен ӷәӷәан, убри иҩызеи иареи сареи абарҭ ҳаиқәшәеит дара. Абас, абас анрасҳәа, дара даараӡа ргәы иаахәеит, ари зегь иаҳхәоит рҳәеит, иахьа 20 машьына сизгоит, иҳәеит, абарҭ амашьынақәа, аидра мызгазго машьынақәа. Егьыс ахьӡи автокранқәа ыҟан, егьи ыҟан, изхысҳәаауа убра, сара исызԥшыз, нас, исыцыз сҩызеи иареи сареи афирма ааҳартны ҳаҟан, август 18 азыҳәан ҳцараны ҳаҟан ахьӡи. 14 азыҳәан ианалага, ҳхыбгеит рызегьы. Адик Гьаргь-иԥа, абас еиԥш азҵаара сызцәырҵит. Абри аибашьра аналагазгьы, зҽаԥхьазказгьы хәыҷык рхыԥхьаӡара маҷӡамызт сара, нас аҭоурых злаздыруала. Шәара шәхаҭа ижәдыруазма убас еиԥш аҷкәынцәа, хәыҷык азныкала, нас, еибашьра имцаз, нас аҭагылазаашьа еилкааны, хәыҷык снапахьы сҽаазгаз, ус уҳәар алшозар? Азҵаара исыбҳәаз, исыбҭаз, са еилыскааит, аха хазысҳәо иоуп, сара сҩызцәа рызегь иахьӡи, Ус шышәҳәо здыруан, амала. Са пату зқәысҵоз аҷкәынцәа, зыгәра жәгоз. Зыгәра згоз, ианакәызаалакгьы, шәааи анырҳәалак раԥхьа ицақәозар акәын аҷкәынцәа. Ус абри ишәаԥырҳаԥуашәагьы еиҽыргазма шәыҟақәаз ауаа ус иҟақәан, аха ус сара исзааигәаны, дареи сареи ус ҳаибадырӡомызт, ҳаибаздырӡомызт. Аибашьра ианалага иахьӡи иашоуп, нас, зегьыҵәҟьа иахьӡи, ахаҵара иахьӡи, зегьы ирылаӡам уи, аҽԥныҳәа иуҭаргьы иашаӡам, аха иара ихы идыруазароуп. Ихы идыруазоуп, избанзар иҟан аҷкәынцәа абиԥеи ахьӡи хеибашьуаз еидгыланы. Са издыруада, аҭаацәара, хәҩык аишьцәа хеибашьуаз здыруада ахьӡи. Рызегь хацәан. Абри Хонӡиа Славик, Хонӡиа Петиа, Хонӡиа Ҟәырҷа ҳәа аишьцәа хәҩык ыҟан, рымҳәгьы ахьӡи уигьы тәым милаҭын, аха убригьы дрыдгылан еибашьуан. Дара издыруа рацәоуп, Афон аиҳабыратә ибаталион аҿы еибашьуан. Урҭ раԥхьа аӡәгьы дызгылаӡомызт. Славик ис аибашьра, ас хыџьара-ԥшьыџьара, абри аконтактный бой аҿы ҳаиқәшәахьан, Алым диҩызан. Дара еишьцәа убас иҟан. Нас издыруаз сара, аҭаҳцәара Дармава Маџьыҭ ихьӡ ихылҵыз, ахьӡ иҭаҳцәа абарҭ, Виталик Дармава, Игор, Лиалиа Дармава бзианы дыздыруан, Џьуби ҳәа ԥшьҩык аишьцәа ыҟан, рызегьы хацәан дара аҷкәынцәа. Ишәоз ракәӡамызт, избанзар, дара убас иааӡан, рабгьы Маџьыҭ захьӡыз, уигьы аибашьра ду иӷәӷәаны иалҵыз иоуп, хаҵарала деибашьуан абри, раԥхьатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан, игәыхҟьаны, нас, ирымҳәои, дыздыруан иара, иқәрахь днеихьан, дхаҵа ӷәӷәан. Аԥсуаа убас ирҳәоит, аҵәа сцаҵҟа аҵәа соуп изызҳауа ҳәа. Ахаҵа дуаҩызар, ауаҩра имазар, ихылҵугьы уаахоит. Астатистика рҳәоит, абас ишәо апаника ҟазҵогьы 15, 16% милаҭк аҿы иҟоуп рҳәоит, аха. Иаҳдырҵәҟьаргьы излаҳахәои? Иаҳдырыр абарҭ шәоит ҳәа излаҳахәои? Иаҳдыруп, избанзар анс иҟоу уаҩы игәыргара уадаҩуп. Ажәлар аԥхьагылоу ҳәа иҟоу, уи шьала-дала дыцқьазароуп, шьала-дала дыԥсуазароуп. Сара еиҭагь исҳәоит, абри Аԥсны иқәнамгылац ыҟаӡам зегьы, амилаҭқәа. Ара џьамцәа аахьеит, арабцәа аахьеит, аурыс даахьеит, агыруа даахьеит, ашәанцәа аахьеит, аха абра зегь реиҳа ҳазшаз аԥсуаа роуп пату зқәиҵо. Абас аҿырԥшыга, ус агәра ганы ҳаҟоуп. Аҿырԥшыга ҟашәҵозар, абри изҭаху рацәоуп абра Аԥсны. Ҳара ҳаҵкьыс ауаа рацәала абра иақәлахьеит, аха иара ҳазшаз ириҭаӡом. Ҳазшаз ириҭаӡом, ара мчык ыҟоуп, амч ду ыҟоуп, иахьӡи сара абри азҵаара сыбҭар хәыҷык нас салацәажәоит, арелигиа рҳәоит, егьи рҳәоит, аха арелигиақәа рацәоуп, аха анцәа аӡәоуп иҟоу. Ҳарҭ аԥсуаа иҳамоу ҳаиҳа зымчу ҳәа ирҳәоит, анцәа ду. Убри, абри ҳаԥсуаа иҳамоу, абри ҳҟазшьақәеи иара акыр изааигәоуп, ҳазшаз иахьӡи игәаԥхоит абри аԥсуаа. Акы ыҟоуп, акы ыҟоуп рҳәоит иахьӡи, ус акәымкәа. Иара аибашьраангьы ус агәра ҳгоит, иаргьы нас, дҳацхраауан. Аи, ҳаиҳа зымчу ицхыраарала ҳамҳәои, ус ҳажәлар рҿы ҳҿахәыц иалоуп. Иара аибашьра аҭоурых ахь ҳаиасуазар, шәхаҿы иаанхаз хҭысқәак ыҟоума, шәгәы шәсырӷьо иахьа уажәраанӡагьы шәыбла ихгылоу, иҟалалоит убасгьы узыршьыша ҭагылазаашьақәак, урҭ ҟалазар, иаҳзеиҭашәҳәо акыр шәымоума? Уи зегьыҵәҟьа сҳәом, аха абри ииультәи «Ажәылара» епизодқәак шәзаазгоит. Убра изеицәаҳаӡои ҳарҭ аԥсуаа иахәҭаз аруаа маҷны иҳаман, абри амҩа иқәызҵоз ауаа. Акомандирцәа маҷны иҳаман. Абри аҩны анургыло, убра ирацәаны иаҭахуп аспециалистцәа, аинженер даҭахуп, апрораб даҭахуп, егьи адизайнер даҭахуп, егьи аелектрик даҭахуп. Убри еиԥшны аибашьраҿы ирацәаҩуп арруаа аганахьала аспециалистцәа. Ирацәаҩуп, уа сапиор даҭахуп, уа артиллерист даҭахуп, уа арадиостанциа атәы здыруа даҭахуп. Еиуеиԥшым амчқәа, танк, ҳаир зҳәаз еиԥш, абарҭ рызегьы иақәнагаз ауаа ҳамаӡамызт ԥсуала, абри аԥсуаа рганахьала иахәҭаз убарҭ ҳамамыз, ианубаалон абри аиҿкаара. Ус иара иԥсадгьыл ихьчар иҭахын, аха иақәнаго адырра имаӡамызт. Аибашьра ус имариаӡам, иаразнак абри 300-ҩык, 500-ҩык, 1000-ҩык амҩа рықәҵара, иашан амҩа рықәҵара. Убас еиԥш ииашамкәан амҩа ҳақәырҵт абри Цугуровка шәгоит ҳәа. Ихымтәаарга сыздыруам, планк убра хә-баталионк убра аӡы ҳарны, абри анцәа зысҳәозгьы, нас абри еиҭагьы исҳәоит, абра ҳдәықәырҵеит, убри ҳанцоз, аԥхьа ицақәоз ҳминақәа еихашәеит аҷкәынцәа. Убасҟак еиҿымкаакәа иҟан, иахьӡи, абри карта минных полей рҳәоит, иахьӡи. Аԥшыхәцәа шьҭтәын раԥхьа ус. Аԥшыхәцәа шьҭтәын, амҩақәа иаартәын, иахьӡи. Изхысҳәаауа, абри Анцәа ду убра иӷәӷәаӡаны дҳацхрааит, ҳазегьы абри асааҭ 11, 12 реиԥш абри Гәымсҭа ҳарны, абри ацҳа ахьыҟоу ҩаскьаган уа 800 метр, убра ҳаруан. Ирацәаӡаны абра ацәа аҷкәынцәа убра иахьӡи, аҳәсақәагьы абра амадеиҳәшьцәагьы убра иахьӡи, ирны убра ҳтәан иахьӡи. Ақырҭцәа ирымбаӡеит. Ақырҭцәа убра аӡәы заҵәык ҳаибарц лахьхьи итәаз. Аԥсуаа абра 1000-ҩык, 2000-ҩык ыҟанӡа абра ҳаҟан. Абра итәоуп ҳәа акоординат-, хә-баталионк. Акоординатор рыҭазҭгьы. Аминомет иаҳҭахыз, аполковой миномет батареикқәан иаҳҭахыз. Дара ирыманы абри Шрома ааигәара иртәаны, батареи. Абра ихысуа ҿаархарахьӡи, ну, 300-400-ҩык рҟынӡа аԥсуаа абра иҭадырхон, агьи апаника акаамеҭ ҟалон, иахьӡи Аҟәа ҳзымго, Арӡынбагьы игәҭакы агьи иалымҵуа ҳҟарҵон, аха Анцәа ириҭ, дара убрахь аӡәгьы дымнеит. Дара аԥшыхәцәа ҳәа иҟаз абри Цугуровка иахбҩык уи дтәаӡымызт. Ари Гәымсҭатәи ацҳа, аҩадатәи ацҳаҿы анаблюдательцәа дара уи дтәаӡымызт. Ус акәымкәа, разведка исахәҭоу еиԥш иахьӡи иԥшуазар ҳарбон. Иццакцәазар ҟалап аоперациа азыҳәан. Дара ус ргәы иаанагозар ҟалап аԥсуаа ара исԥааиуа ҳәа ахьӡи. Убри Анцәа ҳаихьчеит, ас еиԥш ыҟоу ахәагара абри Цугуровка, 513-я высота ҳәа ауп иашьҭоу иара ахьӡи, издыруа сгәалашәоит сара. Уи уа утәаны ируӡомызт, избанзар дара аԥсуаа раҵкьыс ақырҭцәа артиллериа ибзианы рхы иадырхәон. Аминомиотқәагьы ибзианы ихысуан, агаубицақәагьы ихысуан. Амала абри Град уамак дара, уамак ԥхасҭа ҳарымҭт, аха аминомиоти агаубицаҿы аԥсуаа раҵкьыс дара еиҳа ихысуан. Уа уи зыхҟьо иоуп, Қарҭ акыр шықәса иҟан арратә абри артиллериатә училище, абри асовет ҳәынҭқарраҿы акызаҵәык акәын иҟаз, артиллерийское училище горной стрельбы ҳәа. Урыстәыла иҟаӡамызт, егьи Харьков иҟаӡамызт, Новосибирск иҟаӡамызт, Ленинград иҟаӡамызт, Қырҭтәыла акәын иахьыҟаз абри. Ашьха ахысра атәы хазуп, ашьха ахысра, уи уа еиуеиԥшым аландшафт удыруазароуп. Уа ҳауа хазуп, уа хәыҷык иара уи иалгаз иаҳа дспециалиступ ҳәа дыԥхьаӡоуп абри афицер, абри акорректировка здыруа, абри ашьхатәи. Иаҳа убри бзоурала дара ирацәаны ирыман дара ақырҭцәа. Вот, аспециалистцәа рыман, уи абри январтәи, аиҳарак абри марттәи ажәылара аамышьҭахь идырӷәӷәеит дара абри артиллериатә корпус. Уа, уажәы ажәа шәашьа сызҭахым, ҳадгылон специалист бзианы, подполковник Кудимов ҳәа, иареи сареи ҳаизааигәан. Абри Кәтышьха ҳантәаз, убра абас, нас, аҭыԥқәа гәаҳҭон, дҳархыст, абри СПГ-9 ҳәа ҳаман, ҷкәынак ҳаҳтәы. Са издыруан иаразнак ахьӡи изаарышьҭуаз, ҩымзаҵәык дхыст аҷкәын ахьӡи, Ақәиба Тамзор ҳәа дыҟан, ҷкәына ӷәӷәан. Дхыст, нас иаразнак арахь шәыҩны шәца ҳәа ахьӡи, Абас ибжьазар ҟалап, ибжьысзар ҟалап, минуҭкгьы мҵӡыкәа. Абри ихгылаз СПГ ҳәа иаарышьҭыхьӡеит. Х-снариадк ааит, абас 15 метра рыбжьара хәынтә ихыст. Аникодимовгьы ҽа офицергьы дҳацын нас, ихьӡи, уи хатәгәаԥхарала иаазароуп. Уамашәагьы ибеит, ихьӡи. Сара ус сҳәоит, абри корректировку делал, наверное, говорю, полковник сҳәан, иара ус иҳәоит, а может и генерал-майор, иҳәеит, ихьӡи. Избанзар, абас иаразнак, минуҭк аҵыхәала, абас, ихьӡи, иаарышьҭ, ихьӡи, ахҭыԥ иҭадыршәт, ихьӡи. Еилкаауп, уи изыҟаҵаны иҟоу. Изыҟаҵан, ари ус еиԥш иҟаз аԥсуаагьы ыҟақәан, аха имаҷын. Имаҷын, аиеи. Имаҷын. Уажәы иҵегь азҵаарақәа шәымазар, ишәҳәар шәылшоит. Зҵаарак сыман. Абри ирҳәоит, иҟан убри аҩыза арԥарцәа Қырҭтәылантәи, ҳара иаҳҿагыланы акәым, иҳадгыланы еибашьқәаз. Ижәдыруама шәара убри аҩыза арԥарцәа? Аӡәык-ҩыџьак рыӡбахә сҳәар сҭахуп, иқырҭшәын, аха дара аԥсуа шьҭрала абри Баҭым иааӡаз аҷкәынцәа, ақырҭцәа ибзианы ирҳәон, иҳацын, изныкымкәаны абас иааигәаны ҳанеи, дареи ҳареи. Баҭым Аӡынаа ракәӡами? Ижәла сгәалашәом, иара аԥҵа иҭаны дыҟан, ихьӡи, дҳацын иара аибашьра, ижәла сгәалашәом, даараӡа, ихьӡи, ацхыраара ҟаиҵахьан убри аганахьала, ихьӡи. Иҟахын даҽа џьоукы, аԥсшәа ҳа ҳаиԥш ирҳәон дара ақырҭцәа, ашәанцәан. Абри урҭ ҳара ақыҭа иалҵыз, абри иультәи ажәылара убас ҳақәшәт дара убра. Нас азҵаара ансышәҭа, ишәасҳәо сара иҟалаз. Иқәнеит нас, ҳақәнеит нас, убри Цугуровка хәбҩык рыбжьара аминақәа рацәаны иҟан уа, даараӡа, ихьӡи, арыцҳара ҟалеит, ихьӡи, убра ихьӡ сымҳәар зуӡом, иара дҿырԥшыгас еснагь, ихьӡи, дыҟазароуп, ԥсуа хаҵа ӷәӷәан, жәындәрыԥшьтәын, Цгәы Дикран ҳәа, убра дҳацын. Қәралагьы убас 60 шықәсаҟа дыҟан, иара иҷкәынцәагьы еибашьуан, убра дҳацны дықәнеит. Уаанӡагьы ҳаиқәшәахьан, иара Ԥсҳәытәи аган ҳаныҟазгьы убрагьы ҳаицныҟәахьан, иара исеи убра дыздыруан, даара хаҵа ӷәӷәан. Убра убас апаника ҟалеит, ихьӡи, амина ихыԥжәо иалагеит, ихьӡи. Иара абри ауаҩ, уа 400-500-ҩык ауаа абас, ихьӡи, изаны иҟало, нас апаника зырҳәо, ихьӡи, ари амина ихыԥжәо, уа иарманцәақәак ыҟан, егьи, ихьӡи, нас исакәқәам рхы мҩаԥырго иалагеит џьоукы. Иара абри ауаҩ абас иара хаҵаҵас илшеит абарҭ рызегьы раанкылара. Наҟ, ихьӡи, шәцар ҟалаӡом, нас сара иасҳәеит, ихьӡи, Дикран, сҳәеит, ара уара убжьы иаҳа изыӡырҩуазар ҟалап, сҳәеит, иаакәыршан амина ыҟоуп, сҳәеит, асаперцәа аӡәыр ыҟазар, ихьӡи, ҳаԥхьа иаҳмыргылар, мамзар аҷкәынцәа рацәаны иҳацәҭахоит, сҳәеит, ихьӡи. Иара изыӡырҩӡеит. Нас убас иҟалеит, абри ахбҩык аҟынтә сааит, ҩыџьа ицын, Гиви Смыр аҟынтә сааит сара, убра ишәызԥшуп, убрахь шәаала ҳәа. Ҳаҷкәынцәа нас ирацәаны идәықәлт убрахь ицны. Уара саб дшәырбар, сҳәеит, ҳахцо, иара ус иҳәоит, аминақәа ихыблагьы ыҟоуп ҳәа. Абас ачаврақәа, ихьӡи, ихыблагьы, ихьӡи, иԥжәаны абарҭ абинтқәа абас, ихьӡи, ишьҭарҵоит, ихьӡи, абасҟак калиак ҟаҵаны ишәаԥырҳаԥуа. Сара ус сгәы иаанагон, уара абри абасҵәҟьа абас зҳәо абри дызбар сҭахуп, сҳәеит, абри дарбан абри, уара абри аԥхьаҟа цоит, ара нас уа аԥхьаӡара ҳалаган, 156-ҩык абас аӡәаӡәала ус шәҽышәԥхьаӡар ҳәан. Нас ҳаԥхьаӡо ҳалан, сара сгәалашәоит, 156-тәи соуп, сҳәеит. Сышьҭахьҟагьы даҽа 100-ҩык еиҳангьы ашьҭахьҟагьы аҷкәынцәа ыҟан. Абас 300-ҩык реиҳаны абаталионқәа, ихьӡи, уа Багателиа, ихьӡи, Валик ибаталион ыҟан, иаанхақәаз ыҟан, абас еиуеиԥшым агәыԥқәа рахь. Уара сеиздыруеит абри, ну, к соуцар абри ҳзижьуа, ихьӡи, абри ҳазго ҳәа иҟоу, ихьӡи. Уара даԥсыуоуп, аԥсшәа ҳаиԥш иҳәоит. Уара даԥсыуоуп, аха сара шәаангыл, сҳәеит, сара дызбар сҭахуп, сҳәеит, иара ес иҳаицәажәар сҭахуп, сҳәеит. Уа снеиуеит, ҳара арахь узрывсӡом, избанзар аминақәа ихыблагьы минақәа ыҟоуп ҳәа, аҵлақәа ҳрыдгыла ҳцоит, иахьа џьоук зынӡа ишәаԥырҳаԥуеит, уааблаҟьар, уааҵасыр, рҳәеит, амина уахыԥжәоит, рҳәеит, иахьӡи. Уа исхысҳәаауа снеиуеит, ҳа ҳзаҿыз акәымкәа, шәасҳәоит абри иҟалаз. Саннеи аԥхьаӡа дабаҟоу, сҳәан, уара абри ҳаазгоз дысурби, проводник, сҳәан. Уара абна днеит, уажәы дааиуеит, рҳәеит, иахьӡи. Уажәы иааиуеит, рҳәан. Ҳазгылаз акәымкәа, ҟәҟәаҳәа ҳаихсуа иалагеит, иахьӡи, иара. Ани ақырҭцәа иҿы инеин иара иҳәеит, абарҭ аԥсуаа абрахь иаазгеит, абни игылоуп, рҳәан. Уа паника, паника ахьӡуп, нас иԥхьҭахеит ҟәлашьаа, егьи ҳарҭгьы иҳақәхоит, автомат уа ҳаихсуа иалагт, нас ҳаргьы ҳаҷкәынцәа ахьӡи, арҭ ҳәа қырҭцәоуп, ҳшәхыс ҳәа, нас ҳаргьы ахысра ҳалагеит. Ҳарҭ ҳа ҳрацәан, дара раҵкыс дара абас 10-15-ҩык автоматчикцәа ҳаихст. Ҳарҭ убас 60, 60-ҩык ахысра ианалага, нас дара рҽеиқәыркит ахьӡи. Абри авертолиот хԥыршәаз ауп ихыҟаз абри аҭагылазаашьа. Адик Георги-иԥа, убас еиԥш азҵаара сымоуп. Ҳаибашьцәа лассы-лассы ирҳәоит, абри Аҟәа ҳаналалоз, иара ус егьыҟан, Шеварднаӡе уи аамҭазгьы Аҟәа дыҟамзи, абри икра ргәы иҭан, абри даҳкыроуп, даҳбароуп ҳәа алафгьы налархо ыҟоуп, аха абри сара ус азҵаара сызцәырҵуеит, дышәкызҭгьы, ҳаибашьцәа дааныркылазҭгьы, уи нас изыруазеи? Уи зҵаара исыбҭаз ахьӡи аԥсуаа зегьы, Шәгәы иҭаз аибашьцәа. Ҳгәы иҭыхәын, абри Аҟәатәи афуникулиор анаҳга, адырҩаҽны шьынҭан ҳарҭ ҳбаталион абри уажәы убра гостиницак дыргылт, абри акирпич иалхны абри апетроник ухәы ихәасо убра развилка аҟынӡа, убранӡа абас иахьӡи абрахь, иашҭхәыла абри Ҷанба улица уқәԥшы. Убра убасҟан иахьӡи, убас аҭагылазаашьа ҟалеит, аҷкәынцәагьы нас иахьӡи, ирасҭ, уара, абра зыгәра жәго сҳәеит, ижәдыруада сҳәан, абра аԥсуаагьы ԥыҭҩык ҳақәшәт. Ерманкгьы, Берзенгьы убра исыԥшааит сара, абри инхықәыз иахьӡи. Абас сааҭыбжак рыбжьан дара, адҵа рысҭеит, Шеварднаӡе Аҟәа дзыҟоу аадыруан иахьӡи. Узлацо сҳәеит амаршрут, абас уцоит ҳәа иасҭеит иахьӡи. Амц ҳәа сҳәеит, баша фатәқәак аазгоит, егьырҭ ҳәа нас абас сыуацәақәак абрахь избоит, егьырҭ ҳәа абас уҽыргьежьуама уца сҳәеит, уршьӡома сҳәеит, аԥсуаа сҳәеит, дара Уи аамҭазы шәара аԥшыхәратә гәыԥ шәалан, усуми? Ҳарҭ абаталион ҳаҟан, абри иашҭахәы, абри афуникулиор ҳгеит, абри иашҭахәы ҳтәан. Уи аамышьҭахь ами, аермангьы дсышьҭит иахьӡи, Берзенгьы ермангьы цеит. Абарҭ ақалақь уҿы абри МВД зыҟоу, нас абас иахьӡи уласкьаны, абри площадь зыҟоу Совминла абас уавагьежьнагьы, нас иҟоу абаҳа. Дара ибыздырӡомызт, ас 40 метр рыбжьаны ицеит иахьӡи, идәықәсҵеит иахьӡи. Гьежьит абри абас ҩ-сааҭк рышьҭахь ишәаауеит ҳәа ахьӡи, нас ак шәмыхьуазар шәаауеит ҳәа. Дааин иара Берзен анахьӡи, ихьӡ сгәалашәом, даара хаҵа ҷкәынак џьабран, ус иҳәоит иахьӡи, абра итанк гылоуп, иҳәеит, абни Совмин ахауа, иҳәеит, иахьӡи. 30-ҩык ыҟоуп ақырҭцәа, иҳәеит, Шеварднаӡе дыҟоуп, аха апаника рымоуп, иҳәеит, ма ус иҳәеит, рҽырӷәӷәангьы иҟаӡам, иҳәеит, иахьӡи. Иаҳгоит, иҳәеит, абра ҳдәықәлар, иҳәеит, иаҳгоит, иҳәеит. Ԥыҭк анҵы абри изысҳәаз еиԥш абни аермангьы дҩеит, иахьӡи. Уигьы убас иҳәеит иара иҟоу ҳәа. Сергеи Платон-иԥа иасҳәазар абас, абас ҳәа ахьӡи, уара, ҳаҷкәынцәа, сҳәеит, ибыҭаны иҟоуп, сҳәеит, ахьӡи. Сааҭыбжакоуп иаҳҭаху, сааҭк, сҳәеит, ахьӡи. Уара, иуҳәо еилыскаауеит, иҳәеит, аха нас, иҳәеит, ари аду иҳәа ҳтәы иԥырхагахар ҟалоит, иҳәеит, ари ахьӡи, уа шәа шәгәышны шәыҟоуп, шәлар, иҳәеит, ахьӡи. Шеварднаӡе дҳамшьыкәа нас доуҳашьҭуама, сҳәеит, нас аԥсуаа ҳцәеицәахоит, иҳәеит, ахьӡи. Иара Шеварднаӡе ҳаилгон иара. Иара дышьтәын, иара иоуп иалагаз. Ус шәгәаҿы ус ишәҭахын, аха иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ҳасасцәа азҵаарақәа зҭиуаз, насгьы 30 шықәса ахыҵуеит сынтәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агара. Ишәыдысныҳәалоит, шәџьабаа ижәбаз аҿар еилыркаауа ԥхьаҟа инарго шәыззеибашьуаз, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, шәаргьы ажәақәак шәҳәарц шәылшоит. Ҭабуп. Ажәлар зегьы иахьӡ ирыдсныҳәалоит, абри аиааира ду ҳажәлар иргаз, абри инагӡаны аԥсуаа рнапаҿы иахьӡ иҟазароуп. Аԥсны шәара шәоуп, Аԥсны иаԥшәымацәоуп, ари 50 шықәса абиԥарақәа иқәԥаны, шьала икәабаны иааргазоуп, ибзиаӡаны ижәдыруеит иҟалахьоу, аимпериа СССР ҳәа иҟаз аныҟаз, мчыла ҳажәлар ықәганы, нас иаарганы идырхаз, нас иаҳзыруз. Аԥсны аԥсуа иара итәызароуп, аԥсуа иҵас абра иқәиозароуп, аԥсуа ибызшәа ыҟазароуп, аԥсуа идоуҳа абри убароуп. Абри ҳажәлар ирдыруазароуп, аҿар ирдыруазароуп, аиааира згаз изырхылҵыз. Убри рхымҩаԥгашьаҿы ауаҩы идыруазароуп ақырҭцәа урысшәала иҳәозар, дара адеморализациа ӷәӷәаны ирыхьт, дара милаҭ акыр иланарҟәӡеит дара иахаҵахаз ахьӡи. Ишәаноуп изыҟоу дара абарҭ. Урыстәылагьы ҳанеиқәшәалак ақырҭцәа абра Аԥснынтә ишәон аԥсуа дыҟоуп ҳәа, абра џьара еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ҳаиқәшәахьан дара. Абри ҳара аиааира згаз ихаҿсахьа ҳамазароуп аԥсуаа. Шәхы ҳаркны ишәыԥхьаӡароуп. Ашовинизм шәылоума, егьыс иахьӡи шәызԥсуа убри иԥхашәымшьан, шәбызшәа ԥхашәымшьан, шәеиҷаҳала абри аԥсуа ҵасқәа. Иҭабуп идуӡӡаны, Адик Гьаргь-иԥа, иҭабуп шәахьаҳҭааз. Абри ала ихаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара, абзиараз.